Aziya 11 tarík, 1 mac, 2026. Yiántu de asé, kessúkkun age Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu diyan statement tuille. ARSA r official spokesperson zibá niki Telegram or mazé channel asé spokesperson or, íbar mazé de asé diyan statement tuille. Kiyór babote hoité gele, aziya ziyán niki wakiya raitta óite, raitor 2 baze 35 minit óite Bangladec edde Bormar border zero point elakar mazé ziín wakiya soler, iínor babote Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttu de asé detail de asé sáf goríyore elan hísafe duniyailla edde fura koumolla zanai diyé de eriya. Te ebar ki leikké de añára sai. Toi foila sátor mazé lekédde, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba, ziyán niki border or mazé wakiya óiye aziya, mamela óiye, yiánor mazé involve nái buli hoiyóre de asé zanai diyé. Motolob, ziyán niki aziya de asé Borma edde Bangladecor border or dormiyanor mazé mamela óiye, larái óiye, maramari óiye, yiánor mazé de asé ARSA cámil nái, mukabela íbar mazé ARSA honó baza nái, en hoiyóre sáf gorí lekí diyé. Ebar aró lekédde ki Arakan Rohingya Salvation Army ye, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, aró de asé sáf gorí hoódde ki, giyói de din iínor mazé Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba border or elakar mazé honókkan wakiyar mazé de asé border elakar mazé ziín guzori giyói de hokkán din iínor mazé border elakar mazé Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba honó torikar mazé, honó dhoillar mazé de asé cámil nái, totallukot nái, ARSA hoóde íba, en hoiyóre sáf gorí lekí diyé. Te aró hoódde ki, e mamela iínor mazé, border or zero point or elakar mazé ziín niki mamela óiye aziya, iínor mazé ARSA honó torika cámil nái, ar ARSA de asé honó unit, honó part area department, honó de asé unit, honó department mukabela íbar mazé cámil nái. Toi elaka iínor mazé aró hoódde ki, elaka iínor mazé, zero point elaka, border or elaka iínor mazé, honó dhakor mazé de asé, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar loiyóre de asé mukabela no. Aró hoódde ki, añára honó zagar mazé endilla aziya 2-3 din iínor mazé, honó zagar mazé, border elakar mazé, zero point elakar mazé, honó zagar mazé de asé Mog bagire añára de asé cáfa ye no mari, añáráre yó de asé endilla honó dhakottu aiyóre Mog bagiye cáfa no mari, añáráre attack no gorí eri motolob. Aró hoódde ki hoóde añára arekbar de asé lutaiyóre tuáñráre de asé fura duniyaire óite, Rohingya koumor óite, añára de asé Arakan Rohingya Salvation Army sáf gorí didde ki onoráre, añára de asé Arakanor mazé, Arakanor bútore ham gorí de. Motolob, añára border or elaka ziín niki asé, iínor mazé de asé añára mukabela no gorí. Kiyólla no goré de? Ítara de asé duniyar law mutabek ham goré de. Zero point elakar mazé zudi mukabela goródde tákile, yián de asé international law r hélaf. Te étolla buli Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba zero point elakar mazé endilla hámla mukabela iín no goré. Endilla aró hoódde ki, añára no Bangladecor bútore táki, no border elaka zero point ziín asé iínor mazé añára táki. Añára iínor mazé no táki, añára de asé Arakanor bútore táki de. Aró hoódde ki, honókkan de asé hákikot sára, honókkan sóbut sára, Arakan Rohingya Salvation Army r uore de asé tulí don, yián de asé ehón am ói giyé goi. Fura koumolla de zehóno midiyalla am ói giyé goi. Ziyán goríbo gorók motolob ARSA r fiçor uore tulí der. Óto aziya onorá añára ebbe nizor sóge hóbor sára no dekílam niya, bidiyor mazé zedún dekílam. ARA r gonzi tazze mane sinar mazé maijja asé ARA leká. Íte yó ki hoór, hoóde aññí ARSA fusár loror. Midiyaye sóge dekér bidiyo gorér dite. ARA odde Islami mahazor manúic diyan. Baade yó ki hoór, hoóde ARSA. Te étolla buli ARSA ye hoódde ki, honó hákikot sára, honó sóbut sára, beggúne ARSA r fiçor uore tulí der, yián de asé am ói giyé goi tulí diya yián. Ebar ARSA ye aró lekédde ki, añára de asé yiánoré muzammot gorír, yiánoré inkar gorír. Ziín niki mamala yiánor wakiyaré ARSA r fiçor uore tulí dedde yiánoré de asé añára inkar gorír, bilkúl golot. ARSA mamala yiánor mazé honó tora, honó dhoilla yiánor mazé cámil nái. Te hétolla midiya ókkolore, vidiyo gore ókkolore hoódde, tuáñra dase endilla honókkan sóbut sára, honó dase tahkik agoijjá leila nogoríyore, tuáñra dase ARSAr fiçor uore lagai don de yián dase beinsafi, bebuniyad. Aró hoódde ki, añára dase Arkan Rohingya Salvation Army ye ki Bangladeshi hoó, ki Rohingya hoó, ki duniyar manúic hoó, beggúnore dase añára aros gorí de, tuáñra dase ziín ham gorór, iín dase zimmadari loiyóre ham goró. Toi aró hoódde ki, ze honókkan hákikot sára, sóbut sára, tuáñra dase mamalare, mani, arzonor fiçor uore motolob bazai nodiyó, arzonor fiçor uore lagai nodiyó. Uldha sídha hoóiyore dase golot hóbor ókkolore dase share nogoijjó. Toi yián dase añárálla ekkán beci ferecanir hotá. Ziyán yián dase tuáñra honó sóbut sára, honó tahkik agoijjá, añárar dase ARSAr fóuc ókkolor uore, fiçor uore dase tuáñra tulí dóde yián dase ekkán añárálla ferecanir hotá. Toi hétolla dase tuáñra endilla ham nogoijjó. Añára dase tuáñrare dase ainar dhoilla sáf goríyore sóbutor sáte tuáñrare hoóidde ki, tuáñra dase eilla bebuniyad ham, elzam ARSAr fiçor uore lagai nodiyó. Ziyán ham goríba yián dase sóbutor sáte tuáñra dase ham goríba. En hoiyóre beci lamba gorí leikké né, añí onoráre dase baiththá baiththá gorí hoóidir. Toi aró hoódde ki, ar dusára fathor mazé hoódde ki, añára dase Arkan Rohingya Salvation Army dase, aró dase tuáñrare dase sáf gorí didde ki, guzori giyói de din inor mazé, Mondur elakar mazé, añára honó mukabela nogorí. Arkan Rohingya Salvation Army loi, ere dase honó mukabela dase añára nogoríyo. Lekin hoóde añára dase ehónor hálotor mazé, ehónor thaimor mazé, Busidong elakar mazé, kintu hoóde zibá zalem Mog bagi asé, ítarar loiyóre mukabela lagatar gorár mazé así. Kintu buzá foribó, Mondur elakar mazé aziya 2-3 dinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army ye hoódde ki, añára abbar hoóidde onoráre, Arkan Rohingya Salvation Army ye Mondur elakat aziya guzori giyói de 2-3 dinor bútore honó zagar mazé zalem Mog bagir hélaf mukabela nogoré. Kintu hoóde, ARSA ye hoódde, añára ehónor hálotor mazé, motolob yáni aziya uddúa thaim inor mazé añára dase Busidongor elakar mazé añára mukabela gorát así, mukabela solat asé. Buzí faijjó né? Tétalla aziyar mamela inor mazé honó sóbut sára, honó giya sára dase ARSAr fiçor uore tulí dedde kiyólla, ARSAr fiç beci dhoóñr. Tétalla onorá ziín midiya ókkol asó, vidiyo gore ókkol asó, onorá dekí baade ARSAr fiçor uore Allar waste tulí nodibá. ARSA endilla golot ham nogoré. ARSA hoóde íba Rohingya koumor hókumot. Te ebar aró hoódde ki, filhál hoóde giya wa, ziín niki ehónor thaimor mazé mukabela soler, solat asé. Mondur elakat hoçé hoçé soledde, toi Mondur uttore, Mondur doine, mazé maijja, toi ar dase endilla Busidongor kessú elakar mazé mukabela soler. En hoiyóre leikké. Toi aró hoódde ki Arkan Rohingya Salvation Army ye, toi hoóde honókkan dase giya sára, añárattú Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbattú dase tuáñra endilla ulla golot solot baade dase honó sóbut sára dase tuáñra iín dase gorónor duara añárattú ódin tuáñralla buli ferecani uçá foreddiya. Añára dase iín tuáñrare zanai didde ki, Arkan Rohingya Salvation Army aró zanai didde, hoóde ziín niki zalem Mog bagi hoóde Zero Point elakar mazé duñrai duñraiyóre dase drone loi ziín niki hamla ókkol gorér, iín dase international law dase hélaf, kanunor hélaf, iín dase Mog bagi ziín mukabela gorér, iín dase international kanunor hélaf. Kiyólla Zero Point elakar mazé mukabela gorí nofaré. Toi ítara dase aró mukabela gorónor duara, Zero Point elakar mazé mukabela gorónor duara Bangladecót dase pablik, Bangladeci pablik duizon mori giyé goi. Uggúa dase nojuwan maiyafua, toi ar uggúa dase pablik, toi mori giyé goi. Kiyólla Mog bagiye dase drone hamla gorónor duara. Te etolla iín dase Mog bagiye duniyar kanunore no maner. Ar dase beci lamba gorí leikké, onorare aró hoódde ki, endilla golot solot dase, iín dase tuáñra no duraiyó, no hoiyó. Honó sóbut sára ARSA mukabela ibár mazé honó cámil nái. ARSA mukabela gorédde sirif Mondu, Busidongor elakar mazé. Toi dua goríba Arkan Rohingya Salvation Armylla, ar dase ziín niki añárar ARA r báiyain, ar dase Islami Mahazor báiyain, tuáñrar dase dóijje, tuáñra dase sóru saman félai ri lenda munda aigiyó goi, edún edún manúic. Toi tuáñra nam kiyólla mor bái yíane ARSAr nam dódde? Toi yían golot no né? Toi yían dase tuáñra dase arekkán duniyailla sóbut banai dór fanódde no né? En thaimor mazé aidda hailla ICJ dase hearing fúnoni. Toi tuáñra en thaimor mazé iín dase féli niba. Yar age Bormar military loi Mog bagi loi goijjé de endilla féli niya tuáñra ika gorór. Iín ki gorór? Tuáñrar training hondilla, tuáñrar zimmadar hondilla, tuáñrar commando hondilla? Tuáñra endilla golot ham kiyólla gorór? Gorór gorór ARSAr fíthor uore kiyólla tuli dór mor Ruáingga zati báiyain? Ducmoni homse hom ebbe moribár agottú óileyo dase ARSAr loi ducmoni yían óile gorí za foré né, ARSAr fíthor uore tuli za foré né? Toi hár dase onora beci lamba gorí leikké, ARSAr torfóttu statement, onora dase ziín media báiyain asó, onora dase lamba gorí koumore buzai diba, añí dase onorare baiththá gorí buzai diyum na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.